Hallo aula, woo jeit et? Nu sent wie aul bie Dach, Wäakj 13. 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Mien Nomen es Utjefäa. Un woo jeit de Oppgow bat soo wiet? Dän Säajen om eene Mumkje to sennen, omarmen. Hoolem denkjt, daut es een Säajen om eene Mumkje to sennen. Zielpunkt fa dise Wäakj. Soo aus du die besennen deist aun de ieeliche Jliedaschoft en de Vebinjunk vom Dach 12, hoolem denkjt, daut eene Mumkje to sennen es mea aus de fisische Eenichkjeit. Daut es een heiljet Aumt, jefelt met Jeläajenheiten om to säajnen, toom oppbuen un dien Omkje opphäwen. Vondoag dreien wie onsen Ziel no daut deepsennje Säajen to omarmen, soo aus eene Ehefru, en de Vestentnis von dän besondren Enfluss, dee du en dien Ehemaun sien Läwen hast. Om eene Mumkje to sennen es nich bloos eene Veauntwuatlichkjeit, oba een ieeliche Säajen von Gott. Doo die besennen aun dis besondren un wundaboaren Aumt, waut du hast, om dien Omkje to halpen. Wan du dienen Aumt soo aus siene Halpasche omarmen deist, doaraun deist du Christus uk deenen un sien Mosta fa de Ehe ieren. Schreftstäden fa dise Wäakj. Spricha 5, 18 bat 19. Lot diene Sprinj jesäajent sennen un met de Mumkje von diene Jugent toop freien. Lot äa sennen soo aus eene leeftolje Ree un eene schmocke Kos. Lot äare Brosten die aule Tieden tofrädstalen un die emma met äare Leew enjewekjelt. 1. Mose, Kapitel 2, Varsch 18, 21 un 22. Un Gott de Har säd: Daut es nich goot, daut de Maun saul auleen sennen. Ekj woa fa am eene Halpasche moaken. Un Gott de Har brocht een deepen Schlop opp Adam, un hee schleep. Un hee neem eent von siene Ribben un muak daut Fleesch too en de Städ, un de Rebb, waut de Har Gott jenomen haud vom Maun, muak hee eene Fru un brocht äa no däm Maun. Spricha 12, Varsch 4. Eene eejenschoftliche Fru es eene Kroon to äa Ehemaun, oba see, dee doa Schaund brinjt, es soo aus vefudelt en siene Knoakes. Spricha 12, Varsch 4. Eene eejenschoftliche Fru es eene Kroon to äa Ehemaun, oba see, dee doa Schaund brinjt, es soo aus Vedrieejen en siene Knoakes. Besennen aun een Säajen to sennen. Gott haft die een heiljet Aumt jejäft, om dien Ehemaun siene Halpasche to sennen. Soo aus siene Fru, siene Mumkje, diene Wieed un diene Woakjen kjennen buta am oppbuen un am verwoats halpen ooda am dolrieten. Doo aun dise dree Froagen die besennen dise Wäakj. Best du soone Halpasche aus dien Ehemaun fält? Deist du een Säajen sennen en sien Läwen? En woone Wäaj kaust du am Freid, Fräd un Troost brinjen? Hool em Denkj, wan ekj de Halpasche to mien Omkje sie, soogoa sie ekj uk Christus sien Halpa. Ekj hab soone eenzelne un een besondren Aumt, soo aus eene Mumkje un eene Halpasche to mien Omkje to sennen. Denkj doaraun, ekj hab eene Utwol en woo scheen miene Ehe woat sennen. Spricha 12, Varsch 4, aun Kroon besennen, Webster's 1828 Erkjläarunk. Eent, to vespenden met eene Kroon ooda een kjestlichen Dinkj, doano om daut Kjestliche un de Macht to bekomen. Twee, to bedakjen, soo aus met eene Kroon, toom daut Bowaschte utstraumen un fräaliche Oliwen kjreenen sien Kopp voll von Hoa. Dree, toom ieren, ieevoll ooda utstraumen. Du hast am met Pracht un Iea jekjreent. Psalmen 8. Toom beloonen ooda eene ieeliche Plauz to bekomen, soo aus en een Äwakomende met een Luabeakrauts to kjreenen. Fief, toom trigjtolen ooda beloonen, see woat een dankboaret un een rajchtet Flaum kjreenen. Sas, toom utfieren, foadich moaken, verecht ooda vollstendich. Säwen, eene fruchtboare Enschluss ooda eene aunstrenjende Beloonunk. Onse Aunstrenjunk wia jekreent met Fruchtboakjeit. Toom Nodenkjen. De fruesoatje Sied von eene Fru kaun buta de Wint sennen, waut am stieet, waut am schift no eene jratre Hecht von Fruchtboakjeit un Leidaschoft, ooda de Wint, waut sien Scheppkje too nich brinjt, daut et unjajeit. Sie weis un väabedocht en dit. Jo, leefste Fru, du hast soone groote Macht. Praktische Oppgow. Eent, doo die aun dienen Aumt soo aus eene Halpasche besennen un moak eene List von eenzelje Wäaj, woo du een Säajen to dien Ehemaun kaust sennen. Denkj äwa dise Stäakjen. Wieed von Oppmuntrungen, Deenstwoakjen, jefeelsmässje un fisische Unjastettunk, Jebäd un jeistliche Leidunk. Twee, wäl die eene Lea von diene List un eew daut ut von dise Wäakj. Buta daut es siene scheenste Moltiet, Wieed von Aunerkjanungen opfren ooda eefach eene wieetvolle Tiet met am toop han, moak daut eene mootwellje Eewunk, om dien Ehemaun to säajnen. Dree, doo die aun Spricha 12, Varsch 4 besennen un froag Gott fa Weisheit, toom dien Ehemaun ieren, soo aus een ierlichen Kroon en sien Läwen. Woakjbuak-Utschnett. Aunteekjens aun Säajnen. Schriew die Wäaj opp, om woo du een Säajen kaust sennen to dien Ehemaun. Toom Zeitungen schriewen. Woo kjikjst du dienen Aumt aun soo aus de Halpasche? Woone Woakjen kaust du dise Wäakj doonen, om dien Ehemaun opptohäwen un ieren? Woo kaust du dän Kroon sennen un aunnämen, soo aus daut erkjläat woat en Spricha 12, Varsch 4? Väaschrett Berecht fa dise Wäakj. Ekj doo mie aun mien Aumt besennen soo aus de Halpasche un schreef opp Wäaj, woo ekj een Säajen kaun sennen. Dise Wäakj moak ekj ne Wol un vollbrocht eene mootwellje Woakj von Säajen fa mien Ehemaun. Ekj doo mie besennen aun woo een Säajen to mien Ehemaun sennen Gott veharlichen deit. Välmol dankscheen, aula. Bat näakjstemol, un Gottes Säajen.